Song-bersong, wah, rèya tadâ' ka pamarènta, rèya tadâ' ka, sapa tadâ' ka pamarènta? Mon tadâ' pamarènta, dâ' remma jhâ' bhuto ka pamarènta kèya. Sè tanda tangan ya pamarènta. Sè anu ya pamarènta. Ta' andi' pamarènta, ta' tennang ibadah, Pak. Èserrang naghârâ laèn. Bhuto ka pamarènta. Coma, bânnè berarti lontang-lontung bi' pamarènta, terus mengiyakan segala keputusan dari pamarènta. Tetep mon sala paènga'. Mon sala paènga'. Nah, dhâddhi, jhâ' dhâddhi bughot. Tetep napa, enga' pamarènta Pasuruan anèka, napa nyamana, mewajibkan sekolah madin, apa nyamana? Hah? Wak Mukidin. Ah, arè langkana pamarènta. Wak Mukidin. Nah, ini pamarènta Kabupaten Pasuruan mewajibagi sekolah madin. Tao apa Wak Mukidin dia? Maknana, artèna. Anèka nyamana langkah sè positif. Ya dukung. Ya coma mon ngandellaghi pamarènta, mon rèng towana sè ta' terro, masè Malaèkat Jibril sè toron. Ta' osa Wak Mukidin, Malaèkat Jibril toron kèng bapa'na sè ta' terro andi' ana' sè pènter, ya ta' dhâddhi. Masè Wak Mukidin pèng 1000. Hatta Jibril toron ka compo'na sampèyan. Mola rèng towana sè ta' terro masakola. Nah, termasuk perda, ta' ollè mokka' neng pasa'an, bârung, sè siap saji. Ollè sokor bundu'. Èkakan è lapangan, nyaman tè temmo orèng. Tapi kan lumayan, ponan. Artinya ta' memfasilitasi dâ' orèng-orèng sè ta' apasa. Nèka pon langkah jhughân dâri pamarènta. Bâdâ perda khusus neng kota bi' kabupaten, neng ka'dinto larangan membuka warung-warung siap saji neng bulan Ramadan. Nèka termasuk perda syariah. Mon nutup mungkin ghi' terlalu kasar, è bâkto jam 5 ollè mokka'. Ya, mon marè dhuhur. Ya, dâ' cèthagghâ sè ngakan kèta la bettè sèttong. Satengnga bâdân, bâdâ satir, dhâddhi bânnè rèng binè' tok sè nutup aurat, bârung nutup aurat kèya. Satir. Bânnè berjamaah tok bâdâ satir. Masè bârung bâdâ satir. Dâ' iyâ jâ bingong sa' tellasna, can. Waduh, dhâddhi apa kakè? Tao tellasan sè, ya magaya tellasan jâ ta' noro' andi' tellasan jâ ta' apa sè ngoca' tellasan. Jâ' kakè bân ghu-lagghu bârâna norjo parkiran, wah. Ya, katella, adâ' cèthagghâ sokona tok sè bettè sèttong sè katella. Dhâddhi ngè-paènga'. Jâ' mokka' pasa'an, bi' parènta ta' ollè. Bulâ mon ta' mokka' pasa'an ta' kellar nyaor, Gus. Dhâddhi bânnya' bhâdhina, can. Repot. Mon sokor saor, no, sè nyaor otangnga kakè, la jengker apa? Ngaro mo dâpa' maènga. Corona, corona kabbhi, adâ' ta' corona, ala, masè kèyaè corona kèya.